dalam penggalian parit ya, untuk batas. Jadi ini kegiatan menggali parit untuk batas wilayah lahan bergambut guys. Ini lahannya gambut, tapi gambutnya sudah tidak terlalu dalam. Sudah nampak tanah-tanahnya itu tidak sampai 1 meter. Ya, kita pakai unit Kobelco ya. Kita pakai unit Kobelco. Ya, maju terus. Ya. Sambil membersihkan di sekeliling ya guys. Ya guys. Iya.